Welcome to Dan ARG YouTube. Apostle Alfred Uyinosa, the man wey dey talk am as e be, say this powder wey he rub for face so na for Godwin Obaseki victory wey wan happen tomorrow. You know say the Edo State Governor Godwin Obaseki certificate matter dey for court since then. So na tomorrow na be the final day wey court wan decide whether Obaseki win the case. Make I leave you, make you hear from Apostle Alfred. Enjoy the video. My people, una good evening, good morning, good afternoon. No be good night, because I no wan una go sleep. How una dey? How una family? How una children? How work? How your wife? How your husband? How your in-laws? How your friends? How your cousin? How your nephew? I hope say everything dey waka well for una side. Una good evening. Talk am as e be. Na brokers of truth wey be say we dey talk true, we dey talk am as e be. Na God go bless late prophet Evangelist Sonny Okosun. When he take sing this song years ago, freedom is now or never. Until tomorrow, we still dey look for freedom for this country, no freedom. Well, white man will say, say it the way it is. As I dey listen to the music now, say, my mood don change. E dey make me dey cry. Why? Because I no understand. Anyway, before I continue wetin dey ground this evening, my brother Victor, oh, sorry, I no know that he don change him name. He dey here. My country people, una good evening for our time here for Nigeria. Good afternoon, good morning, anywhere you take dey connect with us live. And God bless you for reaching out again and connecting Talk, with us. You wan dey hear, you dey talk like woman. Maybe I dey practice down. Talk well. Okay. My country people, una good evening. No, that one no be my real voice, Apostle. I hope say everybody dey okay. God bless you for tuning in. Thank you so very much. Yeah, I know say some of una go dey wonder say Apostle rub powder this evening, wetin dey happen? Apostle born twins. I just born twins. Wahala no too much for this country. Hey, I dey see my brother there. Oga Ebo Stone. Hey, Mato. I too like that brother. Ebo Stone, Domosa, I too love you. I just love you, Gedegbe. You know, yeah, na man you be. Wahala never too much for this country. But before then, I rub this powder for Obaseki victory tomorrow. Yes. This powder na for Godwin Obaseki victory tomorrow. Yes. Once una see say I rub powder like this, una know say something want to happen in the realm of the spirit. So I dey celebrate the victory of Obaseki tomorrow. Because na tomorrow dem dey give the final judgment on Obaseki election for tribunal. So anywhere una dey, na make una carry una powder, make una go rub powder for tomorrow victory. God, Ọnwano Samudiane Ede. So pikin wey God stand for, e no dey fall. At all. So Obaseki no go fall. And the people wey dey support Obaseki with their own heart, they no go fall. Amen. You know why? Because we get clean heart. We get clean heart. So pick your powder now, rub your powder anywhere you are watching this broadcast for the victory of Obaseki tomorrow. That is it. That is it. So tomorrow, we are giving the final verdict. In fact, me, I don give the, we don give Victor and other hosts of angels. We don give the verdict of tomorrow. So get your powder prepared, rub your powder for Obaseki victory tomorrow. We are going to celebrate tomorrow in this state, in this country, all over the world. Victory for everybody. So make I open una mind. Una know say 3 days before election, I rub this powder. Thursday, Friday, Saturday. On the day of the election, I rub powder, I dey bed. So that the powder now I rub this evening so for the victory of Obaseki tomorrow. He say he no wan rub powder because he no wan be in. He say he no dey Nigeria. I also drive am. Oh yeah, leave here. Go and rub powder, leave here. They dey ask you now. Are you against me? Abeg, when I tell am make comot, I don't know if he's against us or he's with. Are you with me? Are you for us? God go bless you, Oga Gossip, for asking this question. So, Apostle no gree give me powder. Oh yeah, go take powder, get up. Shey una see so. Get up. Now, when we I no give you, I no give you powder. When we come dey on air now. Yes. Okay, shey una see Go and get, yeah, leave here. Una thank you say una help me be the judge o. Oh yeah, get up, go and get your powder. Where the powder dey? Go tell them make dem give you powder for inside room. Leave here, leave here, leave here. I don drive am make go rub a powder. Na true. Because I don't know whether e dey against us or e dey with us. So get your powder, rub your powder for the victory of Obaseki tomorrow. We dey celebrate the victory from now. Talk am as e be. E matter wey no here. So the victory have started today. The victory of Obaseki have started today. Obaseki. Ime you. No one fear, we no one fear. Who wan cry, make e cry. Yes o, Obaseki matter. Ime one way you. Na we use that, because if I put am for my shoulder, I go throw am. So I put am for my head. Yes o, Ogbale 2014, 2024. I will fear with here. So, yeah, this powder no be here now for the victory of Obaseki tomorrow. Oh yeah, come and rub your powder. Celebrate your time. Otamakwe ye gya e o. 'Cause if you no rub that your powder well, na me and you for the broker this evening. See, I'm gonna call see Victor, dey rub the powder for beer beer. See, na beer beer dey rub the powder. Oh yeah, dey rub your powder. Ah, the powder no white. Oh, but rub the powder well. See, na beer. Rub that powder for your face. Remove your eyeglass. Rub am well. No, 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 say Rub am well. If you no rub am well, Mona tell me get up. Apostle. Are you for us or you are against us? Apostle, yeah, now. Are you for us or you are against us? Rub this powder well. Mona tell her if you no rub it, make get up. Because me, I no just send this evening. Okay. E never, no, e no enter well. The powder did not enter well. You no see my own. You, na him make you say me I be youth. Okay, you na youth. Okay, okay, never born. Okay, okay, okay. Okay, you reach talk actually say na be youthful. Is it Youth, youthhood? Youthhood. In a youthhood. So get your, you know, once I dey this mood, now know say something dey happen in the realm of the spirit. So please get your powder for celebration. So we dey celebrate the victory of Obaseki ahead of time. We started today. Tomorrow na Germany you announce officially. Na so e dey be. I'm telling you, if they do when they go go down. No, they no fit do anything. They no fit do anything. They no fit do. Yeah, me, you. So that's the victory for Obaseki for tomorrow by the grace of God. So we dey rub our powder, the victory don put you for beer, beer. Maybe na there for one time, and they come put small for this side, no problem. You know, say we were newly born pikin now. How we dey do am? We dey rub everywhere. In fact, we dey put am for head, dey put am for nose, everywhere. We dey white. So people go say, "Oh, mommy water." No be mommy water. This one na blessing water. So, una good evening, my people. So tomorrow na the breaking news for Obaseki victory, and e no get wetin anybody wan do. But before then, we go dey unfold there's so many things wey dey happen for this country. Wahala not too much for this country. Wahala not too much. Victor, wahala not too much. Apostle. Wait, you wahala not too much for this country. I dey try reason wetin we fit skip and make e no be like say we come end up dey complain, dey complain. Okay, don't make me hate you, Victor. You are not for Obaseki. Yes, oh, yes, oh. God bless you, sir. See, I've told you. Go and rub. I've told you. No. Get up. I've told you. Let's understand this. No, wait. They don't tell you. No, let's understand this. What do you want to understand? Let's clarify it. Sir, Sir Friday, to be honest, Apostle know how much I carry Obaseki for head. You understand? And at the same time as well. They don't come here tomorrow. And at the same time as well, we dey inside the matter, the inner room, the cocoa, spiritually. Yes, sir. My brother, no be spiritual dey talk na physical. Go and rub your powder. And the powder don finish. They say rub your powder very well. They dey tell you. Wahala. Go Wahala too much for this country. Wahala. Go rub your powder. Finish. Go powder this house. Go and rub your. Go and rub it very well. Let me see what they plan this broadcast. You should go and rub it very well. Are you for us or you are against us? Rub it very well. Can't you see the way my own is shining? What's that? So, my people, wahala not too much for this country. But before then, I dey happy because Obaseki victory, we now dey celebrate. So, I am not a pastor. I'm an apostle. And I know the office wey God put me. I know say a lot of person dey vex. "Oh, Apostle Alfred, why are you insulting Oshiomhole? Why are you insulting Oshiomhole?" If you no tell pikin say hair no correct, you go know say hair no correct. The reason why our society dey baje because say people dey fear, nobody wan talk. But me, I go talk o. Yeah, me, woman, they can't do me anything. You see, see your member, see Redeem member, they say Victor is okay. I talk, eh? No, I talk. Rub your powder well. Na youth, e dey youth. Rub your powder well. Rub your powder very well. So if you are coming to the book out, rub your powder for Obaseki victory. If you no rub this powder well, so Mama, if you don't tell you, say go and rub your powder, rub it very well. Very soon, I go know how far. Na the fine powder. I see powder now. Powder. Rubber. I no even see my eye. Rubber. Rubber, rubber, rubber. I don remove my cap. Una dey see me well. Rubber, rubber, rubber. But no finish that powder, sha. Give me the powder. But don't finish am o. Otutu Calabar. Yeah, yeah, yeah. Some people go cry. Eh? They go cry. They don't see blood. Otutu. Okay, so Mama Efe now, you're okay, shey? Eh? See, Mama Efe dey laugh. Mama, now you're okay, right? Oh, it's okay. That is it. Yeah. And if you are not for us, you are against us. If you are not for us, hey, mommy, Uwa, you there? Call you no gay. Happy New Year, oh. That the powder fit you, my brother. Say to come fine, fine boy. Say, let's just say fine boy, fine boy. No people. Eh, it's okay now. That is it. All right, let's go. Let's go. All right. We don remove our cap. We dey south. So we dey celebrate the victory of Obaseki ahead of time. Tomorrow, una go hear the fine. Yes, congratulations. Congratulations. Ogbane. Ogbane, Ogbane. Ona gbanya. Oh, Ogba. Ogbane, Ogbanya. Yes, so congratulations in advance for the victory of Obaseki tomorrow. Ima mo Obaseki you. Iya mimi you. My brother, wahala not too much for this country. Wahala not too much. Wahala too much for this country, oh. As we go dey pick the small small wahala, Victor go dey see dey bring other wahala when e dey ground. Wahala not too much for this country. Eme, wahala bungbe bebona. No be NIN wetin? National identity number. Number. Wetin concern national identity number with poverty? Poverty dey everywhere. Talk about national identity poverty, whatever they call am. Now people don even dey pay money. People don dey pay money. Nigeria government, Nigeria evil government, na God go punish evil government of this country. Amen. The evil leader of this country, God go punish una. Just as una dey make us dey suffer, na suffer go kill una. Funny enough, look at our Nigeria now. All of it dey pay money now. They dey pay money for now. Wetin happen to your national ID card? Wetin happen to VBN? VBN. Yeah. Wetin happen to am? V, I be BVN. Yeah, but I BVN, but I agree. You don dey old. I don dey old. No, no, no. Don't say that with my wife. If you talk, my wife go. Eh, mama, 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 you go help you like this. Mama no dey. So, okay, BVN. Make una ask federal government wetin they use BVN dey do. Now, all these things na distraction mechanism. When they just dey distract us. Then in Nigeria, suppose to dey say, "Man, I go." So I don even hear say some dey pay 15,000. Some dey even dey pay 20,000 to link that NI to their number. Oh God, what a shame. Apostle, mo will open Nigeria matter fully. Eh, we don't put, I beg, talk, my brother. Mo will open Nigeria matter fully. It's terrible. To be honest, Nigerians never ready. You don talk am. We never ready. When we ready, we go know. We go know. We dey play. Aye, cool. We still dey wetin oyibo dey call the infant era. When I say infant, I mean baby wey never even start to dey crawl. Infant na toddler. We say toddler. Baby wey never start to dey crawl. Na we still be. Na we still dey. We never. If Nigeria, if we ready, Nigerians, we go change am. If we ready, how government go just open eye, come out, say the next thing wey dem wan do in 2 weeks, make everybody go link their whatever BVN with their to their phone number. Una come know wetin come even pay me back. All of us. Come pour wrong go. When real matter dey ground. Atafunga, all of us. Come go. Before you know, their site come crash. Why no crash? Because they get hidden agenda. Shameless people. Shameless leaders. Crash site. E crash. When a whole Facebook dey carry nothing less than 3.5 billion active users. E no crash. On a daily basis. E no crash. Oma crash. You know why e crash? Because they get evil agenda. And that thing crash, e don crash forever. Oma crash. Twitter, they get nothing less than 1 billion active users. E no crash. No crash. E can't be Nigeria when we no even reach 150 million. E dey crash. Because they add join. E dey crash. How many out of the 150 million? I don't even to say 40% don even make attempt. Because me never make attempt. Me, meme. Me, never make attempt. I come go queue. Queue. Say I wan link my. Make una go back the line. You know, want I say if we ready for this country, we go know. Things go change. When we were going to register our voters card, Other wahala. 3 a.m. People don comot for house. We go comot for house. Wan go register. We go go the registration unit. We go dey, as we reach here, we don dey write name. Number. That number that they see what they hear what go happen. As we dey there, dey write number that before you know, we go dey there from 3 a.m. Till 5 p.m. in the evening. Till 7 a.m. before you know. Okay. As the attendants go come around something 8:30, 9. Go dey drag leg. Na that time they come say make all of us, make we wey dey the committee, make we go bring generator. Because no light. No light. We come bring one person come bring generator for the committee. We come gather 50 50 naira to buy fuel for government to on generator. The generator. The computer go come work reach 2 hours. You come dey hot. E no work because they put fake battery. You know, I know the funniest thing. We wey don dey queue since 3 a.m. Some people just carry come around that because of after 9 to 10. They just scatter the queue. Everybody go just scatter. Back to square one. The name wey we write from 3 a.m. They don tear am. They go tear am. Oh, that was how we were living to register voters card. Oh. Nigerians, when we ready to fix this country, We never ready. We go know. And as such, when the government come out, come tell us say 6 6, na we go say na lie. Hey, oga, shut up. We no dey do. We no do. So una imagine say as federal government come say everybody must register day, day, day. Out of everybody, they no get 10,000 people wey don register. They no go rethink. Everybody dey run. They go rethink. Everybody dey run. But as government just come say, all of us go, They dey run. Go scatter. We can wait, wait, sorry, no vex. Which kind juju they dey use for na for this country? So tey we go come dey kill ourselves, dey run. As we speak right now, people dey NIS center. I don't want to know the name wey they call am. People dey there. They sleep. They sleep. People dey there. Shame on all of una. I watch am for Channels News now. Shame. People dey there, they sleep. For sim, if they say no make call again, hell with them. People dey there, they sleep. They center, they sleep. You can imagine what they are allowing the Nigerian people to go through. Go through. Upon say food we never see to chop. No food. Food we never see to chop. Evil leader, na God go punish una. Food. God punish. So for me, Apostle, when una ready, me no be Nigeria again. Okay. When you wan comot? Very soon. Abeg comot. I don dey polish my shoe. Abeg dey go, dey go, dey go. I dey polish my shoe. Dey go. Me, I dey here. When Apostle stay. I dey here. When una ready, una will let us know say una don ready. If you come comot, everybody come. We go come repair the country. Apostle, na true you talk o. But I will still go pray. You understand? Go pray, go pray. I will still go pray. Maybe God will change your mind. Because say I no fit imagine. I no fit imagine. Say as we just dey so. Oh. President of a country wey suppose be giant of Africa. You come be called lizard. Wey suppose to be lizard of Africa. Come be lizard. Go open eye. Several things go dey happen. You go close the eye. And we go dey look. We dey look am. Anyonyo. We no dey talk. We go dey look. Victor, no vex o. Which juju they use for una? When e be so, I no dey fit talk for this country. Na poverty juju. Poverty juju. No say poverty, poverty. So na come dey make una no dey fit talk again for this country. Yes now. Okay, na the poverty na make una dey able dey attack people wey dey talk true. Because say, you know say poverty dey drive ignorance. Poverty and ignorance dey move together. You dominate. Poverty and ignorance, they be like husband and wife. They be like brothers and sisters. If you check very well, people wey they dey try small small, when we say God don bless them, their level of ignorance, e don reduce, or they don even kill am. You know why? Number one, they have access to probably travel. And you know the travel na education. They get access to enter community or environment of people wey get something for their head. But people wey dey poor, so if you carry them enter where food dey, they go dey look the food like this. No, wait, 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 Victor, you don, no, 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 you don find trouble. Our leader don dey travel. Our leader dey travel. They don dey go university. No. They no go best university. No, that one na wickedness. No, the question wey you ask me, you ask about the Nigerian people, not the Nigerian government. Okay, Nigerian people, go na poverty na make una no dey think well. Na poverty na im Nigerian government don use as the juju. Okay, for una. Take trap una. No, I no be Nigerian. I no be Nigerian. Okay, na the juju. Okay. So na the juju wey una government, poverty juju. Their government. Okay, their government. Okay, na the juju wey dem take use take cage their government, their people. Cage am. So that poverty, you understand? Imagine say person, you carry person go where food boku, food boku. You say, "See food here." Person still reach there, you still dey pack am. Yeah. And you don tell am say, "See food." And e still dey hurry. E still dey hurry dey chop. Na wetin poverty fit cause. So the Nigerian government dey very strategic. They don see say if they elevate or reduce poverty from the Nigerian people, people go fight back. The Nigerian people go get choice. Okay. But if you keep them in abject poverty, they no longer have a choice. What now? Why una no wan get up now? So now why you remain like that? Like I talk the other time. Una wan remain like that? No, like I wan go back to wetin I talk. Go back. Like I talk the other time, Nigerian people never ready. When they ready, they will wake up. You mean say una never ready to fight back? Nigerian people never ready. Okay, now make una dey fight me where they talk true, abi? For people wey dey fight you when they talk, na that, you know how I talk to poverty and ignorance. Okay. They be husband and wife. They go together. They be husband and wife. Okay. So as person poor, also know say poverty too no be only financial constraint o. Oh, that's true. Poverty of the mind. Some people still get poverty for their mind. Poverty of the brain. Some people get money, but they still poor inside. You don talk am finish. So the Nigerian government dey very strategic. They dey very, very strategic to ensure say majority, if not 90% of Nigerians, make dem remain poor. Now, according to World Bank, as we speak right now, 90 million Nigerians are poor. I no join o. I reject am. Federal government, back to China. 90 million, and by 2022, 100 million Nigerians, according to World Bank, go come poor. And when we say poor, we say they cannot afford $1. No, $1. $1 per day. Wetin be $1? 500 naira. Nigeria government, na God punish you. If we wan use dollar as equivalent, $1 to 500 naira as we speak right now, that means say by 2022, 100 million Nigerians no go fit afford 500 naira on a daily basis. Before that thing happen, all the evil leaders na go go 6 feet. Ah, but right now, 90 million Nigerians dey poverty. My brother. 90 million. 90 million. 90 million Nigeria wey dey poor, una no get up. Why una dey fear? Una too dey fear, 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 fear. Una no get up. See me, I tell una. Bible say it is appointed unto a man once to die. And after that, na judgment. Of course. Why una dey fear? See, dead body no dey fear coffin. Some of us, una no fit kill us. If una plan am that, una go kill una. Yes, so. If anybody, you dey listen to this broadcast, you dey listen to all my broadcasts, you say, "Why is Apostle Alfred talking? Let's go and set him up." Na thunder go fire you. Amen. And if you ever call any of my posts again to say, "Why is Apostle Alfred talking? He's hungry," na hunger will kill you. If I dey hungry, you know how much for subscription? I dey call for all of una now. You know how much for subscription? You know how much? For this Nigeria. For this Nigeria. If you know how much for subscription of this Nigeria, you no tell me say I dey hungry. If you no go even call my broadcast, come write rubbish, make thunder fire una. Anybody wey call any of my broadcast, whether for YouTube or anywhere, you come dey curse me, na curse go kill you and your generation. Una no take time. We dey call for all of una. My brother Victor, you know, some people dey say, "Apostle, you too dey vex." I dey call for una. Those of una wey dey fly, una ready to fly o, because all of us go that coven together. Before una even think say una get coven, na people dey control coven. Na we dey control coven. You know why? Because Jesus Christ is the head of all principalities and power. My brother, this COVID-19 vaccine, oh yeah. COVID, COVID 419. No, COVID 419. COVID 419. Which day? No be 2 days ago na im we read about the COVID 19. Oh, COVID 419. Talk am, you dey fear. Okay, no, I go fear. Talk am. Okay, COVID 419. That is it. For Nigeria. When we read, when one Oyibo girl take dey say we must take the COVID 419. Na federal government. I mean, talk now, finish. As we speak, the COVID 19 be 419 vaccine, e no get consequence. Make our president, no, sorry, Apostle President. Yeah, no problem. If you like, call him President Bubu. Make e come out, him and him vice president. Make dem take am publicly. Make dem take am publicly. Then all the ministers. Make dem take the vaccine publicly before they go come say they wan dey administer. Dey give their citizens. Why? Because we no fit just carry open our eyes. Why? Because na this same country, this same country, when the COVID 19 start, they carry how many doctors from China enter Nigeria? Even the minister for health, he say he no dey aware Say they come. of that procedure. Say that they carry doctors from China enter Nigeria. The doctors enter Nigeria finish. After how many days, they come dey find the doctors. They come dey find the doctors. The doctors wey come on official visit to visit the president. When president invite come, Nigerian government no come know the whereabouts of the doctors wey they import or Because they come use and do dirty bidding. Come for enter Nigeria. All these things na things wey be say e dey happen when we dey hear, when you go look say why all these things dey happen for our country. When the Nigerian leaders go wake up to their responsibility to ensure say they go protect the interest of the Nigerian people. You see me, they wake up. They dey sleep. My brother, they don wake up since. If they never wake up, they no go dey do all this kind of rubbish wey they do so. See, this is my recommendation. I am liable to my statement. President Bubu, Vice President, make una come out publicly take the vaccine. All the ministers. If they come, how would they know the vaccine they take? Sir? In fact, that be the issue because una na lie. They be your put paracetamol. Paracetamol. I be the put honey. No, yeah, people. Yeah, people. Maybe they'll put honey. Not just they'll come put sugar for water. They'll come na the vaccine. So we dey call for una. All the president, vice president, you una first take the vaccine publicly. All the national tele, World Bank, even talk about CB network, we go dey. We go say president, vice president take am. Then all the ministers now take the vaccine first. We'll watch una for 2 weeks if una still dey alive. Then all the senators, all the senators with their children, House of Rep member with their children, make una take the vaccine first. Make we see how e go be for una body. Then all the governors, their children, their wife, they go take am. Then we go see am. So by the time you say una still dey alive, no problem. They will come. If we no go take, make una take the vaccine by una self. Apostle, sir, I promise you, say when the process of the vaccine starts, your people go dey run up and down to go take am. Ow! Na who do una Nigeria? Oh, I promise you. Some people, they go match their, they go climb their self. Eh, I go take vaccine. No, shey we dey. Eh? We'll do the broadcast, no worry. Okay. We'll do the broadcast, no worry. Ma, if Obaseki no take. If Obaseki force us take, him go take. You go see am. Say this same country, this same country, eh? Our people go rush. They go go rush. Go take the vaccine. Take the vaccine. No worry. Nigeria democracy, Nigeria independence. This is not democracy. This is democracy. E never ripe reach. My brother, no vex. You know, yeah, say presidency say they want deport any America wey dey go, wey go sponsor. Where? Eh, you never hear? No, sir. Eh? Abeg, tell us. They say abuse to human rights. Say they go deport any American citizen. You know, yeah. They want, as in, they want import. Yeah, visa ban. Yeah, visa ban. So they no let them come Nigeria. For human rights. When e be say na the federal government, Nigerian government, they abuse human rights, make God punish you now. Wait, Apostle, Stupid leaders. Nigeria wan ban America from entering Nigeria. From entering Nigeria. Eh, we don dey ripe. We don dey ripe. Una get level o. Nonsense. Like, seriously. Yeah, people. Yeah, people. No, no, no. Nigerian government wan ban. That's, yeah. Yes. You never hear wetin dey happen. Oh, wow, that's beautiful. When I read, I say, ah, these people now they sick so. People don dey wake up. Yeah, he's doing well. Bubu, you are doing well. They wake up. You are doing well. Please give all everybody visa ban. You are doing well. Bobo, you are doing well. Well done. You are doing well. Your boys, they are raping and killing women. You are not talking. You are doing well. Oh yeah, sir, please send us the video. Abeg send us. E get one matter wey happen for Ekiti State, sir. One small girl, I believe the girl na 16 years old. The girl come cry out. And I think say this country, Apostle, we need, no, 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 this country. Make dem for manage country. The girl cry out, say one commissioner, the commissioner for environment, Call it be one make. With her. The girl cry out. They do the video, the video went viral. You believe say after how many days, the girl and her papa come come out, come say na Say lie. They not talk again because they don threaten them. We say they will kill them. The girl and her papa come come. Say they withdraw matter, they not talk again. Say, oh God. Why? Because they don go threaten them. Say if una not talk, if una go kill una. What a, una so so kill, kill, kill. Una wey dey kill, una no die. Una go die too. Una go die too. You are Apostle, you know threatening people wetin with death. Shock me? When the girl papa too come stand for camera, say him daughter, say wetin happen between him daughter and the commissioner, say the daughter no too understand. Yo, even that man, they don threaten. No be fault, they don threaten Now am. I look say, They don threaten am, to my be brother. honest, They don threaten am. Na so this country just take reach. They don threaten the man. Say if you don't get, they'll kill am. They don threaten the man. Na so this country just take Na reach. So now, the rich oppressing the poor. And they forget say the God of the poor will arise and kill all of you. Make I tell you, a day is coming where the poor will have nothing to eat, they'll start eating the rich. If this country na better country, how a whole superstar like Michael Jackson, Michael Jackson, they carry am go court for assault. How superstar like Benzema, wey dey play ball for Madrid, They carry am go court. They sentence am. When they see rope, they trace say assault, say he wan try molest small pikin. They going for it. He going for What him. about R. Kelly? R. Kelly and the likes of others. Our own. No. Una go dey use money He dey bribe come be una way. Commissioner for environment. Before you know, the matter die down. No, the matter never die o. No, e no die o. No, my brother. Even when the girl papa come say no agree, police don come out o. They say they no agree o. Say that matter must continue. They don't even dey charge them go court. Ah, Apostle, I pray make e be like that o. Why? Because say you know this country well well. This country need reformatting. Ordinarily, because say that girl don come out and her papa don come out to say wetin the girl talk first na lie. Automatically you suppose know say They don threat. threaten. They don threaten now, Don dey Nigeria, involved. Nigeria people. And as such, anything that happened to that girl and her family, that commissioner and his family would be held responsible. But They don sweep am. All of us dey look. We dey close. Anya anya. Our own na to dey run. Dey look for. We dey fold hand. See, as that girl talk, other mama suppose don dey street. As in, Other papa so we all don slay queen. When I call am slay queen, they dey assault one of una, no come out. No come out. I dey shame for una. This is the season why mothers wake up, fathers wake up. All of una your fold hand. I don't want anybody to kill me. Down, I could still die. But for us, no, they can't kill us now. No, no, no. It's not possible. See, No be wetin God plan. Anybody when I speak against, you say one speaking voice, you want complain against me, I turn on fire. Even as you dey think am, na heart attack go first kill you first. You know why? Because me, I no be enemy of progress. So we no be enemy of progress. But one thing be say, the problem of Nigeria is Nigerians. Na Nigerians We never be the ready. problem of Nigeria. Not until we wake up, not until we stop to dey fight ourselves, we dey fight ourselves, we dey talk true. My brother, we go nowhere. Even as we dey do this now, some people dey vex. Of course. Why Apostle Abe go dey come every day, every day? Apostle, na only one this country. Yes, so na only me one day o. Ah, look at you. It's only, You only never one, tire you. Only one with Victor. They every day they are talking, talking. We'll continue to dey talk. We don't know say anything do us. You know why? Wahala too much for this country. Too much. Wahala too much for this country. Wahala from one thing to another. How Wahala. Women go born for hospital, una carry them go outside. Go do wetin? Make they lie down for ground. Because For no ground equipment. With their children. No equipment. How country go don dey 60 years old, 60 years old of independence, and students go strike for 9 months. Nothing dey happen. You know why nothing dey happen, bros? Una, your president, Bubu. Yes, sir. Your president no go school. Your president no know the value of school. All of dem wey dey no know the value of school. You know why? Dem know say if una go school, una go know wetin dem no know. You don ever ask yourself why dem remove history from school? Una still dey study history for una school. Go check all the tertiary institution na F9. Go both the private school for Nigeria, all of them na F9. You know why? Wetin dem dey teach, e no dey make sense. Because the children go still come back zero. You know why? They don't know history. So if everybody come, dem know say if everybody go school, because na who be this one? I dey brokers. The people wey dey talk, people wey no wan gree talk, dem continue to dey create problem. So that's the reason why, that's why these evil leaders, dem dey use us, dey fight against us. If you are a Nigerian politician, you are the one fighting against us. You are the one plotting evil against us. May calamity pay you visit and swallow you up. Amen. If you are a Nigerian politician and you are angry because we are standing for the truth, and you have decided to attack us, may calamity swallow you up and your generation. Amen. If you are a Nigerian politician, you are the one using your money to create problem of this state. May that problem swallow you up in the name of Jesus Christ. Amen. If you are a Nigerian politician, you are the one say, "Who is Apostle Alfred? Why is he talking? Who is Victor? Why are they talking?" Oh, yeah, go and look for them. As una dey plan out 200 feet before una reach where we dey, the earth go open, go swallow una up. Amen. Why? Because the blood wey e flow for late Archbishop Bessie Idahosa body dey flow for our vein. Yes, sir. You know why? Na lion dey born lion. Lion no dey born goat. Una hear so, God na be our papa. We dey inside gidigba. And we come through the lineage of late Archbishop Bessie Idahosa. So una no fit do anything. So any of una wey go say, "Aha, why is Apostle Alfred talking? Oh yeah, let's attack him." As you dey think am, heart attack go kill you. Amen. And any of una followers, wey go say, "Eh, Apostle Alfred own too much, let's attack him." As you dey attack, you dey kill yourself. Amen. You know why? We'll continue to stand for truth. The problem of this country na we, no be the leader. Until the day we get up, sir. You know why dey vex me? When dem say this NAI, wetin, whatever rubbish, go and leak am. Everybody can say, "No, we no dey leak anything." Yes, What are we leaking? You understand? Don't you have our BVN? We get BVN. Don't you have Voters card. Voters card? What are you not looking for? International passport. What are you looking for? All of una dey run. You wan go? What dey worry una sef? What is wrong with you people? You are running. Bra, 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 bra. You wan go register? People wey dey sleep. People dey sleep there. Even the officials, na dem dey make money now. Of course, seriously. They are making hell of money. May God punish una. But we must wake up. May God punish all the evil leaders. No be us, na the evil leaders. May God punish those evil leaders. So that's the reason why everybody must rise up and talk. Talk no dey kill. See, tell friend truth, e no dey spoil friend. What is not good is bad. Una hear so, tell friend truth, e no dey spoil friend. What is not good is bad. I will continue to dey fight and stand for the truth. Very quickly, like wetin Apostle talk, the Nigerian people, abeg, we don tire. Make we wake up, abeg. We celebrate 60 years of independence last year. This year, we don already enter 2021 again. Today na 8th of January. And before you know, October go reach. And we'll come celebrate another one. Join the 60 years, make it 61. In that 61 years, what have we achieved as a country? In that 61 years, what is the vision that binds us together as a country? Country wey dey grow, na country wey get one vision We no dey grow. wey all of them dey look up to. We no dey grow. No vision, no. One vision. Bros, no vex o. The vision of this country is to continue to make the people, make them poor, so that the poor will have no voice. Years ago, we don dey hear 2020, 2020, Vision 2020. Like say the Vision 2020 no go reach. E don reach now. The 2020 don come. E don come on. What did we achieve as a country? What do we achieve as a country? Wetin we don fit position, which institution we don fit position to ensure say we dey see parameters, we dey see indicators to show say Nigeria dey grow? Which na politics? Zero. Education? Zero. Agriculture, for you see, country Nigeria, president wan appoint ministers, e go dey appoint lawyer as minister for agriculture. Doctor as minister of finance. Doctor, minister of finance. You shameless people. No, does that correlate? It sounds shameless people. You get professors, full university. The professor wey don fit manufacture biro. No. Professor wey don fit manufacture toothpick. Na the professors, they are a product of what the environment the government creates. Dem no go get up make dem change am. Na im we dey so, na the matter we dey so. My brother, you see wetin dey even dey pain me na say most of our big men na so so filling station dem dey build. For Nigeria or for Edo State? For Edo State and Nigeria. In fact, na so so filling station. All these our politicians. The one wey get fuel. The one wey dey get fuel. So so filling station. The one dey build industry. Because na wetin I come observe now. Na quick money na dey find. Quick money, quick money, quick money. They no wan invest into company. They no want, they don dey build filling station. Build, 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 build. Na be the latest company now for Edo State. Filling station. Filling station. Fuel. Fuel. Una no go build industry wey be say people go fit dey sew bag. Industry wey be say people fit go dey work like a textile company. Una no go revive textile company. Una no go into mechanized farming. Na to dey build filling station. Na una dey build now. Our politicians, una well done o. Una well done, una do. Una thank you. Na so so filling station na una dey build now. Filling station because una wan dey drink fuel. Una no dey think to say, what do we do to add to the economy, to remove our youth from the street, but rather una dey keep the youth for street. So tey no be Kenny, wetin no be Ken Mohammed, abi Keyamo, wetin they call am? Minister for Youth and Productivity. Keyamo. Keyamo. Aboki. Minister Aboki. When he say wan employ youth, make they sweep street, and God punish you. No, wait. Festus Keyamo, when people dey even try respect small small, when e dey stand, dey talk, bili, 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 bili. Now they give am position. Na im they give am position. They say take. They give am position finish. Call it Zuo. Keyamo. Ah, no, no. I don't believe am. He look Nigerians finish, come look say the job wey he provide for Nigerians, say he wan provide 774,000 job for Nigerians. Make dem all of una dey happy. Make dem come dey sweep road. Make dem sweep road. I look am say, is this the best Keyamo can offer to Nigerian people? Because he no get sense. Is this the best? Upon as Keyamo wey we know, when they talk up and down, talk up and down. So Keyamo now, you now have opportunity. Say government don already appoint you. You cannot help us at least position the government rightly, create foundation for the right institution. No, na for our own people to come dey sweep road. That is the best that Keyamo can offer to the Nigerian people. Me, I no even too vex o. What about that man wey they call a minister for health? Another old man, no brain. Ehanire. Ehanire, una dey disgrace us. Hey, you are from Benin o, minister for health. You no get brain. Make we check this number. Hello, good evening o. Hello, sir. Ana himare, bro, Mr. Rono, la wo, ma he ti mi gbe va ku because he wo wa dey busy na the community we ni now. All right, Ire broadcast now. Ire broadcast. Ni ma go one on one. Ire broadcast. After my broadcast, I will call you. Okay, okay. After you come, you will personally call me. Yes, I will call you. La wo, baba mi, la wo. Or you call me 30 minutes time. Wa call me 30 minutes time. Okay, okay, we'll see, we'll see. No problem. So, Minister for Health, the best thing you could do was to carry money to go and buy vaccine. Minister for Health, no hospital you upgrade. Our Nigeria flag don fall. Oh, bless you, Nigeria wan fall so. No fall. You know, Nigeria go fall. E no go fall. Eh? Make I leave. Why you say make I leave am? Explain. Oga Didi explain. Una know say me I go flog them. If I flog, hear me, woman. Oh yeah, right. I see when Mama Efe say the job wey Keyamo bring is also good. Yes, we know say that job no good. Which job? The sweeping. To sweep. I want make you understand something. She dey use the abroad eyes to be sweeping to look, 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 look. Oh, I mean, my fault. No be that one wey you dey see for there. Oh. No be that sweepy sweepy. Oh, this one na another sweepy sweepy. Me I leave am. This one na another. Why? Because we know say wetin we need for Nigeria now na institution. As e don reach here, na to help us create institution for what? For continuity. Oh. Na wetin we dey talk be that, mommy. No be say we dey say the sweep no good. No, the sweep is okay. Why? Because some people E no dey okay. No, apostle, no. E no dey okay. Don't tell me that. No. You as a graduate now, bros, Coco. You as a graduate now. Your pa don spend money, take pay school fees for you. You spend 8 years with ASUU strike. You come and finish. You go NYSC. You come back. They say make you begin dey sweep road. No, every job get a target audience. Which target audience? So the target audience for that sweepy sweepy, dem know themselves. Why they no carry dem go farm? So come, Victor, come, come, come. E be like say Keyamo don bribe you. People talk too much for farm. No, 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 no. E be like say dem don bribe you. Wait, start that money now. If they open mechanized farming, now they all go Gbojobo, they big land. They take over the land, finish. They say now we want to go into mechanized farming. Everybody produce rice. Now this your salary a day. What happened? You have end up producing food. This is part of, no, Apostle. Let's get it this way. We'll get it right like this. Don't tell me say sweeping na work o. No. Now wetin Mama Ife talk? Eh? Me, I no gree. No, wetin Mama Ife talk? I no gree. I dey try share more like that. She go fit see am from another angle as well. So she go fit see am from another angle as well. Now that sweepy sweepy get your own target audience. But why we dey talk say somebody like Keyamo, when we believe say he know so many things, now the government already appoint am. We expect him to help us create institution E get for brain. Sustainability. Fish brain. Fish brain. So we expect him to help us create institution so that if the Buhari comot, another person dey enter, the company wey dem create, e no go get issue. People fit continue. You see, huh? You see the reason why him dey beg me make I not talk about Ehanire is only minister in APC that gave Obaseki 100%. 100% support. Now make I not do that thing. Now make I not go do better thing. Brother, even if you support Obaseki, now go make I dey talk say we must take vaccine. I go talk about am. You know how many nurse, patients wey never collect, they never collect salary. Hospital no bed, so they use candle dey do operation. Mo tell friend truth, patient is my friend. Anyway, my brother, make you wake up. E no join wey dey tell us say COVID 419 so. If COVID-19, we know say dey this country, if you really dey, everybody for don die finish. Now God dey help us for this country. Anyway, I don hear. See say support Obaseki, but e no mean say e dey do bad thing, we no talk. We go talk. Tell friend truth, you no dey spoil friend. Victor, abi me I no talk. No, that's why we call our program Talk am as e be. As e be. After we no We open am. We open am. Because breeze dey always blow, fowl yansh. E go blow. We come open. E go come open. So na the, okay, I go fight you. Okay, no problem, no problem, no problem. I no talk again, sorry. No problem, sir. I no talk. Very, very, wetin we dey try talk or to register this evening, na im be say the wahala for our country, Wahala too much, yeah. From north to south, from east to west, e too much. Wahala too much, oh. The only way out is for the Nigerian people. Wait, oh. We no say no, we no talk say no dey, but for Nigeria, for Nigeria, E dey, oh. E dey, but our region dey make money. Yes. Our leaders, they no dey talk true. Na im be the problem. See, we no talk say e no dey, but for this country, our leader, they no dey talk true. They dey be liar. They no dey talk true. That's the truth of the matter. Our leaders, Nigeria leaders, never come out to tell us truth one day because they have been feeding on lies. No be inside the isolation center for Lagos people carry drum dey beat. They dey play. You no watch the video? I watch am. They dey chop, they dey enjoy themselves. Sir Friday, then na so they dey dance for the isolation center for abroad. Europe. That's what they dey dance. Our own here, they carry plate. They chop fried rice. Eh? You say people wey get COVID-19. They dey dance, they chop fried rice. They watch CNN, they watch BBC. For abroad, so e be, Mama, only man matter. Anyway, mo little, mo come back to my governor. Nigeria na push and start. Nigeria push and start. With this program, no done. So Nigeria, How people dey isolation center? They dey bring down. People dey isolation center. Nigeria. Isolation center. Nigeria. They carry plate and spoon, drum. They dey They beat drum. They come video themselves. Put am on internet. Put am for internet. To tell you say our, see, we are not disputing the fact there is no COVID-19, but our own na COVID 419, because our leaders are liars and they are not truthful. They too dey talk loud. Mo pick this call. Mo no. Hello, good evening, oh. Yeah, Apostle. We dey broadcast now. Do you want to contribute? Yes, I'm Mr. Friday. Hey, Dama o. Talk to them. Yeah, we got you. Wait o. Victor, how are you? Very fine, sir. Okay. Wait, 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 I want to talk about COVID-19. Epa, wait first, no vex. Epa, wait first, no vex. You want talk about COVID-19, abi? I no see Christmas chicken. I no see rice. Even Indomie, I no see for your hand. Wetin happen? Oya, make we start from there. Apostle, I dey vex for you. I go call you, we go talk that one. Okay. I dey vex for you. The work wey I say make you do for me, till today, no talk am again. I think of you today, sha. So I go call you privately. I no want make Victor know. Okay, okay. No, Victor must know. Victor must know because anything wey you want, oya, talk to us. You go know for private, not be for broker. Okay, okay, okay. All right. You see, Victor ask a question, say whether na so dem dey play kpabolo and all these things for party for here. The truth is that what I want to tell you is, our leaders in Nigeria have failed the whole Nigeria. That one is true. Yes, sir. That is why people don't have confidence. Apostle, you said one thing just now. You said they are lying. They are liars. That is why the people don't believe them anymore. Yes, sir. So the fact is this: where we are here, once the government says something, that is what they are going to do. And once they put a law, you must obey. This is a country that you will not see who is pursuing you. Police will not come and meet you at home. Everything, you will not see who is pursuing you, will start running. That is how leaders are supposed to be. A leader who the people don't have confidence on, they will never believe them. That is what is happening. COVID-19 is real. Everybody knows it's real. The problem with Nigeria is what you have just said. Our leaders have failed us. They have so lied to us right from the beginning. That is why people don't have confidence in them anymore. Yes. I was watching a program today. They call it Brekete Family. They were talking of this same vaccine thing. The problem is that who want to believe that the vaccine that is coming to Nigeria is real? Thank you, sir. That is because they have never been truthful to us. And that is the problem. That is the problem. An untruthful government should not expect its people to work with them truthfully. Lie, lie. That is the problem we have. Please, I will want to use this medium to advise our Nigerians. We should not say because our government have failed us, we should start to take a risk. Risk in the sense that you will say that if I watch videos from Nigeria, television from Nigeria here, I see how people open their faces in the market. You can't try it here. Before you enter inside the supermarket, you must put on your mask. If you don't put it on, don't go. There is no policeman at the gate. They will not, there are security, they will not allow you in. Go and put on your nose mask. Even the shop, a small shop behind my house here. It's a shop of maybe you see three, four people inside. You must put on your face mask. It's a law. But because the government of Nigeria has failed everybody, nobody wants to obey the law. Even though they say they don't obey laws. A court will give a verdict. A government will not obey it. At all. Then you expect ordinary person to obey it. Ma work. So that is what I'm trying to tell you. Please, let no one play with that COVID-19. Whether the government is truthful or not, let everybody save their life now. Okay. That is the only thing. I told you I was coming home. Yes, sir. In June last year. Do you know till now, I cannot move because I don't want to take that risk. Not because of here, because of Nigeria. If I take the risk of coming and I contact it, I'm a problem here. I cannot come in. That is what the government said. If you are coming, you don't come with a satisfied certificate that you are clear. Don't come in because they are going to take you again or send you to isolation center for some days. So that is the problem. Everybody are afraid to come home just because of this type of thing. Yes. Let our government rise up. Let them give us the reason to believe in them. That is it. Thank you very much, Apostle. Well, sir. The more bless, I will call you. No problem, Your chicken is on the way. Okay, sir. Your one is on the way. No problem. Thank you, sir. I will call you. Oh, thank you, sir. I will call you tomorrow, please. Okay, no problem, sir. I no dey vex again. Okay. Thank you, sir. Okay, thank you. Good night. Yeah. Bye-bye. Thank you very much, sir. My oga don talk am finish. Tell friend truth, you no dey spoil friend. At all. What is not good is bad. If our leaders had been truthful, we no go for dey doubt anything wey dem dey talk. At all, at all. You would have not written that. That joke is too expensive, man. So take it down. What you wrote, take it down. That joke is too expensive. There are some things you don't joke with. Take it down, please. So, Nigerians, our leaders have not been truthful from day one. They have never been truthful from day one. Now, a leaders wey no dey truthful, how do you expect a follower to be truthful? Which I don't know, you understand. Very true. When you get leaders wey no dey truthful, don't expect 100% of the followers to be truthful. It's not possible. Our leaders are not sincere. They are liars. They are demons. They don't get human feelings. They are evil. They are wicked. From day one, they don't get human sympathy. They don't get human sympathy for this country. Wahala too much. Creating one problem for one stage to another. They no send you now. They don't care. Leaders that develop what I call distraction mechanism, just to dey distract us. Now we dey talk about EndSARS, from EndSARS they come with another problem. As we dey talk about that problem, they enter another one. The next thing, when we dey talk about that one, they talk about 200 children wey the governor arrange, wey they carry by themselves comot. They say na kidnap, na God punish una. Till today, Tomorrow, they carry comot. Till today, no, none of us, no citizen talk get the right information about that matter, on how those children take comot were and how they brought them back. Everybody keep quiet. Now they don already release those children finish. We no know wetin e cost us to release those children. To release those children. You know why? Because na dem carry them comot. Now, as if say that one no reach, now they come up with NIN. To do what? To link your mobile phone. Why they never fit link the mobile phone of the Fulani terrorists that are raping our women, killing people, kidnapping everybody every day in our country? Poor women, they go farm. They go kill them. They kill them. The government come out, say they no seek permission from military. From military to go farm? That's error. Now una say make we believe say they dey bring COVID-19 vaccine. So anything our leaders want to do, they are not real. They are not real. They are not truthful. Yes, there is COVID-19. Make they all rest. COVID-19 cannot survive here. Make they all rest. The truth be say, God love Africa. God love Nigeria. Make they all rest. God love Nigeria. Me, I would recommend let everybody pass. Everybody go to your own. Make they all rest o. Everybody go your own. Imagine, let our students have been at home. 9 months. 9 months. Nothing. 9 months. Parents, that's why I go dey blame parents. Parents wey suppose to dey protest on behalf of their children, they fold hand. Una dey wait make una children go protest. Lazy parents. Una too lazy. Children dey house for over 9 months now. You dey feed them, you never tire. Now many of them, they don even dey carry belle now. They don lose hope for school. They don even dey carry belle. Carry belle, don dey go join bad gang, dey do yahoo up and down. Why? No, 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 make school resume. Make we see the statistic of students wey go resume back to school. Make we see the statistics of students wey go, now they wan resume back to school in a space of how many weeks? They say make they come write exam. Which exam? You know say some of them go resume with belle. Which exam? Hello, good evening. Hello. Hello, Apostle Alfred, God bless you. Yeah, Obota. Marine Life Broadcast, who can contribute here? Any contribute to the program. Yeah, go ahead, sir. Go ahead, sir. Yeah. Brother Victor, good evening, brother. Good evening, sir. Yeah, I'm calling from Malaysia. I really appreciate your guys' program. You guys are doing great. Thank you, sir. You guys are doing very great. Thank you, sir. Thank you, sir. God bless you guys. Amen, sir. God bless you guys. Yeah. Amen. I called regarding to the COVID-19, the epidemic. Man, that virus is real. Yeah. It's real. It's real. Just that our government system is not working. That is why the people, the citizens are not taking anything serious from them. You understand? It's real. Even out today, yeah, out today, we are just confirmed from the Malaysia telly now. 18 people just down today. They are just down, die today. You understand me? After that's on the 12 now, we are going, we are entering lockdown, serious lockdown for 2 months. Yeah. You understand me? Serious lockdown is going on here. Sometimes I will see say Nigerians no dey use all this face mask. Face mask? Man, they are risking their life. They are risking their life. See, they are risking their life because this system, this symptom, man, e no dey show. E no dey show. E dey fall person like, e dey fall like epidemic go fall person for ground somehow. You get me so? Even here now, if you don't use face mask here, even if I go buy something, if you even come down from your condo, say I go buy something for downstairs, if they are caught, say you no use face mask here, it's 500 ringgit. 500 ringgit is 40,000 naira. Instantly, if you are not pay it, you are going for 6 months in 6 months imprisonment. You understand me? But I don't blame the citizens too much. I don't blame our citizens. That the government now I blame. The Nigerian government no dey take anything serious until e don reach the last point. And anything they want to do, they like to take interest. They like to use the citizen as the interest to anything you want to do. They like to benefit from it, and which is very bad. That's how I contribute with that one. Make Nigerian government, make they change their system, make they change their way. They are killing the citizen too much. Everything dey pain me for inside, they say they dey travel out from the country. They dey see as other country be. They no go like to build those system back home to come see them, they use am to do something for home. They no go do am. It's very painful. Good evening, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. God bless you guys, sir. Amen, sir. We no want. Not just my mood don change. You know why? This country, wahala don too much. Our youth does not have hope. In fact, my grandpapa suffer. In fact, all these evil people, they make my grandpapa suffer. They make my great grandpapa suffer. They make my papa suffer. Now they want make me suffer. E no work for una. And I want to make my children suffer. E no work for una. E no work for una. But the truth be this. This is time for action. Victor, Yeah. It's time for action. Why pray for the problem you can solve with your hands? Not until we rise up to say enough. Forget it. We must all rise up to fight against evil leaders in our society. Our leaders are indeed wicked. See Sowore wey just protest, una go put am for prison. They move from Kuje to this prison. The man only say revolution now. He no fight. He no kill. He no carry, he no carry weapon, candle. But the real Fulani terrorists killing people. They waka with AK-47. Going about with AK-47 and SMG 28 barrel. Una no arrest them. I cry for my country. Anyway, I no too cry because of victory dance for Obaseki tomorrow. I no wan make Nigeria government, una no spoil my mood this evening. Okay, make I pick this call. Hello, good evening, ma. God bless you, my brother. Amen. Good evening, ma. Amen. Good evening, oh. Yes, ma. Well done, well done. Your good work all over the world. Yes, ma. God continue to Amen. Continue to strengthen you. Amen. Amen. And the other project that you have started, God will complete it. Amen. All of our people all over the world. Amen. All of us, God will give us the grace to buy Yes, ma'am. And live in that place. Amen. God bless. Amen. Thank you, ma'am. So then, yes, yes, sir. So that's what I wanted to do at home. So I wanted to send, I wanted to buy this equipment outside. Because you know my house, if you want to buy this tomato, they will sell Share when we're on live. Okay, mommy, mommy, hello ma, hello ma, hello ma. Yeah, we are on live broadcast now. You can call me later when I'm through. Really? Yes. Ah, sorry, no, sorry. I'm not talking online, though. Yeah. Yeah, she didn't know. I dey try to control my emotion, but now let God be our last hope. To be candid with you, no future in Nigeria. But with God, all things are possible. Yeah. That's why some of us will continue to dey fight. So, it is well. My people, na you go talk am this evening. More no go talk wetin God don put for our mouth. Concerning our diaspora project, Edo Diaspora City, God is helping us. We are making massive progress, and we will update you now tomorrow. I'm tired. But before we go, congratulations to all Togberans. Tomorrow we celebrate the victory. Amen. Tomorrow. That's why we rub this powder. We rub this powder for Obaseki victory tomorrow. God bless you. Victor, please pray for the people. Heavenly Father, thank you for this beautiful moment. Thank you for the successes that you have given to individuals. Thank you for what you have done in our lives. Thank you for what you have done in our nations. And let your name be exalted in Jesus' name. Amen. That we commit all Nigerian citizens unto your able hands. Daddy, you know our heart desires, Father, whatever our heart desires might be. Daddy, I pray that you stretch forth your hands upon our heart desires in the name of Jesus. Amen. We pray for governments all over the world. Daddy, we pray that you bring peace upon nations all around the world in the name of Jesus. Amen. Daddy, we pray that let your rain rain upon all nations around the world. Amen. That coronavirus be eradicated in the name of Jesus. Amen. Daddy, above all, give us victory tomorrow at the court. Amen. In the name of Jesus. Amen. That Obaseki remains the governor of this great state in the Amen. name of Jesus. Amen. For in Jesus' name we have prayed. For all of you that have been supporting us in this broadcast, may God raise men and women that will also support you. Amen. For those of you that have taken out time to pray for us, may God also raise people that will pray for you. Amen. For those of you that have taken out time to share this broadcast, to ensure that other people also get the right information, may God also share testimony to your direction. Amen. In the name of Jesus. Amen. Tomorrow we'll come back here rejoicing. Amen. Our victory will never be cut short. Amen. No man born of a woman will be able to stop our victory. Amen. All power belongs to God. Amen. In Jesus' name. Amen. God bless you all. See you guys tomorrow. Good night. Abeg, help us share this video to friends and family. If you get any other thing to add join wetin Apostle Alfred don talk today for this video, you fit put your own for comment section. And before you go, try make you subscribe to Dan ARG YouTube so that make you for dey current with all the things wey dey happen for Edo State. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.